Wel, oedd y gêm na hyden i chael. Pwynt gafodd yn diwedd, yn erbyn Tyrc. Sut ti'n gweld beth i gwyddo dros y 90 munud i feddwl o'n i ddod o'n mat i sef y pwynt? Ie, yeah, mae'r pwynt yn siomedig yn amlwg, mae 3 pwynt o'n i'n meddwl yn anghenrhidiol heddi yma. Ond dwi'n meddwl nath o'n ei ddigon yn yr ail hanner, wrth gwrs, jyst peidio roed y bel yn y rhwyd. Oedd illa pen bach mwy o pwyll yn yr trydydd ola yna, y fewn y bocs, potentially, sy'n i di yn amlwg wedi cael y buddigoliaeth. Ond chwarae teg i'r golgeidwad nhw hefyd ar lôn o TNS, felly chwaraeodd o'n dda, safiodd o, ergydion o'n i'n meddwl yn mynd i fewn. So ia, na, siwmedig wrth gwrs, ond mae gennym ni gêm arall i fynd hefyd, so mae eisiau bod yn bositif tuag at y gêm yna. Dwi'n meddwl yna ddigon o patrymau chwarae, mae'n rhaid i gynnal ail hanner. Dwi'n meddwl yna hanner cyntaf nath o'n eistedd nôl ormod yn yr ail hanner oedden ni fwy yn y blaen troed go iawn ac oedden ni'n gwthio ac yn mynd am y buddigoliaeth. Oedd angen iwsio blaen troed ar gaedd yn anodd i'r ddau dîm, da ni'n gwybod hynny, oedd ddim yn hawdd, ond oedd angen blaen troed ac i cael y blaenwyr i symud yn sydyn hefyd. Achos oedden ni'n chwarae lawr yr all, rhywfaint all yma'r ail hanner, oedd roed mantais i ni hwyrach efo? Oedd o'n sicr, dwi'n meddwl, a dyna be welist i'n yr ail hanner i fod yn deg. Dwi'n meddwl oedden ni chwarae'n hanner nhw, oedden ni'n pinio nhw'n ôl. Oedden nhw amball waith di torri trwodd yn yr ail hanner. Ond dwi'n meddwl oedd yr cefn, oedd yr amddiffyn di chwarae rili dda, roi platform da i ni, dwi'n meddwl, ganol cae, oedden ni tweakio pethau hanner amser, newid o chydig bach fel bod ni'n agosach at yn gilydd i ennill yr ail bel. A dwi'n meddwl nath ennill yr ail bel yn well yn yr ail hanner. Wedyn roi hwnna wedyn yn rhoi dy'r sylfaen wedyn i'n dymlaen, da. Jyst bod i methu rhoi dy'n y rhwyd, da. Achos y gol geidwad dim oherwydd methu ni oedd y cyfleon i gyd ar gol, oedden nhw'n mynd i gefn y rhwyd, a sawl yn ei di symud mewn bod nhw wedi taro gefn y rhwyd. O, iddo fel ti'n deud, mae'r cae yn ffactor, oedd hi'n cae tatws go iawn, oedd hi'n torri fyny. Ond fel dwi'n deud, mae hwnna i'r ddau dîm, ond pan mae'r bel yn rhedag a dim cweit yn rhedag i chdi, ond na fo, mae'n peldroed ydy ar ddiwedd y dydd. Dyna pam da ni'n garu fo. O, yn sicr, a mae'n rhaid ni cael gobaith i mynd i'r gêm ola. Da ni dal yn yr rhas fel petai, de. Mi fydd yn gêm anodd. O, sicr. Mi fydd yn gêm anodd, ond o weld beth ddigwyddodd yn y wythnos dwytha a heddiw, mae'n symudiad sicr o well ffwtbol yn y bythefnos a'r wythnos dwytha. Wel, dwi'n meddwl bod na fwy o drefn, fwy o pwrpas yn ymchwara ni. A dwi'n meddwl bod gennym ni amser rwan i baratoi. Mae cael defnydd o'r traeth wedi bod yn bwysig iawn i ni o ran ymarfer. A mae'n rhoi tair wythnos rwan i ni beidio eistedd nôl. Dyna di negas mae'r hogiad i gael heddiw yma. Mae'r gwaith dal yn parhau, so mae gennym ni amser rwan ar yr cae ymarfer i weithio ar yr strwythyr ac ar y siap, a dwi'n meddwl, dwi wedi cypatryma yn yr trian ola yna, de, yn sicr. Mae rhaid ni fod yn positif efo hynny. Diolch yn fawr, a fod yn positif ar ddiwedd prynhawn anodd iawn. Diolch yn fawr. Diolch.